Ke yen we cä bɛ muɔ̈th we Junubin, we cä ke leec yɛdë, challenge ca taken. Ca taken up with a lot of energy. Kë wään taŋ Twister ca lueel, well, ka kɔɔr ben kɔc ke röt bɛ motivated, you know. Raan cï lui stress wäär ku le kënë them, yen bɛ cɔl dal aman ye köölë. Kënë can we leec, challenge ca taken up, ku ka cï kɔ̈k ke we cï la dhil thok, ka cï la yen ë challenge ben ke röt challenge ë diɛɛr, you know. So kënë an mit piɔ̈u arëët luɔi ca looi. We cä ke leec. Kë kööl ba juiir ë köölë, man yen ya kë kööl de dhoŋuan. Aluel ake raan thii yen ë tɔ̈. Raan thiin apiɛɛr acï jäl dhëŋ arëët. Raan thiin cï dhëŋ arëët. Acï guɛn Bor ke tääu, ku wun jäl luel yïn bï thiik. So acï jäl la ku jɛ nyan lɔ nyan piɛth apɛi jɛ këde thiaak. Ke yen wään cieŋ baai, ku cie yïn ye wën thii, ke yïn jɔt. Raan thiin acï jäl tiŋde thiaak, ku jiɛl paande ɣaau. Na jɔkï cieŋ kënë tiŋde, ke mɛ̈thkï rɔt guɔ yök. Ke tik acï tɔŋ piny acï jäl ku jiɛl guɔ̈ɔ̈r ë kuur nɔm. Na cï tɔŋ piny de jäl guɔ̈ɔ̈r acï thöl, ke jiɛl gɛɛth aduŋde yic, jiɛl gɛɛth aduɔ̈ɔ̈c yic. Ku tɔŋ piny taban yen ala dɔlany. So acï jäl rɔt daal ë cin, wën looi guɛɛr en en. Go jäl cɔl. Jɔl, yeŋö jɔ ciën liu mɛth yaman? Na naŋ, na cï guɔ naŋ mɛnhdiɛ̈ man adäk aca jɔ nyan cin. Ku jiɛl nɔm wɛl moc. Ke yen mony ë mony nhiaar tiŋde. Acï tïŋ, na ye kë cï tiŋde yen, you know, cie yen tɛk cï kënë, këde mɛth. Ma ke ka bï lon ë mɛth abï guɔ looi. Cï lueel bär aba bɛ̈n nyan. Ee këduɔn ë diäär, yen wek kɔc bï yɔŋ ween ë, yen ka cä nhiaar, lakin aba looi. So mathɔn go jäl la ku dɔm tiŋdu cin, ku nyiɛn. Bï tik cin dik. O, ajäl cieŋ amääth. Na la pɛ̈i diäk, ke kɔc kɛɛk, gut kɔc röt. Man paan Jiëŋ rɔm ë ye part of pïïr. So, yï moc ke tik acïk rɔm. Gut kë röt, na lɔ kɔn rɛ̈ɛ̈r, ye lɔ lɔŋden, lɛ̈kï tɔŋ piŋ, ke jiëër ɛn ken go kɔc bɛ̈n. Go ku jɔ kɔc dɔm, lɔ yöŋ paan ŋadï, yöŋ ramkë. Go tik cï ber bɛ ŋadï, kën bɛ gam, wën cïn tïŋ kɔc bɛ̈n, go purtha jɔ yök, ye rɔt jɔ lony kɔc cin, ku jiɛl wën tï jɔ lɔ jiɛl ŋadï nyin. Ye tïŋ wën ëlë, ye ka ca lar, aca lar, tïŋ aca lar, tïŋ aca dhiɛl piny, aca dhiɛl piny, aca lar. Bï kɔc nhïïm acɔt, cï tik lar de, ku acïn kë cï tik lueel, ca lar. Ku ber tik rɔt ciɛr ke wɛl ku kɔɔr wën nyin ku ye cin. Ca lar wën aye duut abï yal nhial. Këdï tiër kënë. Cïn tik ke cie jam ëla ku looi cin la. Ku tïŋ wënë e mishkila. So, cï jäl, cï ke jäl duut tɛ̈ɛ̈n. Awan ëkööl ke luk jäl la thïn. O, tik ë bï jäl jam ke cï rɔt looi. Cï jäl bï leec ku jäl luel ke cï rɔt looi. Wään cïn wɔ kɛɛk ku ca piɔ̈u thök, guɔ cin jäl a kaar, jäl a nyuɔ̈th nyan a nyiɛn en acin. Kënë, raan thii cï nya bï ɣɔn, ka bï tik a nyan cin. So, cï jäl bï lueel aka ca wuɔ̈c yïn tïŋ. Monydu cï lɔ ba lar wään cieŋ baai. Moc ë jäl bï waac kɔ̈k ke yï nya. Yen ë ka, akököl ë jäl bï thök ëtɛ̈ɛ̈n. Ku cï man nyïï wek en akököl yakë juiir raan kɔɔr cän bï naŋ kë piööcë, bï naŋ message lɔ bï kenë wek. So në situation cït kënë yic, acä tïŋ anaŋ ka juiir cï röt nyuɔɔth thïn. Tɔŋ röör adïk ba ya kɛ̈ɛ̈r ë tiŋdu. Lakin ba jäl bɛ nya, ba kɔc jal la nyan cin. Yɔŋda. Ku yen ke tään de tɔŋ diäär. Të cïn monydu cïn en nhiaar, aka cï diɛɛr yïn cɔn, cïn cɔn, ka stress cï yen yïn. Ku jiɛl këdï cï meth looi, jiɛl lɔ bï la luɔi yïn. Yɔŋ de yïn abɛ löm ke dɔ bï yïn en ayɔ. Ma cie yï kënë taban. So, yer ka, ë ruɔ̈n ëmënë, ë lula kuɔ la monydiɛ̈ akën anhiaar, akën aluɔi kënë. Ku na jël moc jiɛl bɛ la nhiëër dhadu, ka ku jël guɔ bɛ alartha. Yak ya, yïk nhiëër, yïk kɔn ŋadï, ya, yïk ye nhiëër nɔ. You know, ë ka jäl guɔ la pat ku kënë. Aber bɛ la taani. Ariɛr nɔm. We Muɔnyjäŋ. Yen ka. Kököl ba jäl puɔl tɛ̈ɛ̈n. Lakin an bï jäl, dɛ ba jäl ba introduce kë jadid. Ee kë cɔl mic. Aluɛɛl yen mɛɛn ë yiëër yic. Mic tueŋ ka. Mɛɛkë, aluɛɛl yen mɛɛn ë yiëër yic. Mic de rou, mɛɛkë, tiŋ köm meth ë deŋic. Tiŋ köm meth ë deŋic yeŋö? Mic de diäk, aluɛɛl ye kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ba bɛ̈n aa, man yïn kɔc ë tï ba bɛ̈n aa, ë mic de diäk. Mɛɛk kek käkä. Ke yen, raan we juɛ̈ɛ̈r akököl cï man nyïï wek en, pin cän cɔl Riɛŋ Mac Riääk, we cak bɛ lec cä we piŋ akököl, wo bɛ yöth dhaman cït dhaman, bɛ bï juiir akököl. Ke yen apiɛth. We cak lec.